croeso I Haclediad rhif 70! Yn wir, dyma 70. Dydy ni 70 o'r rhain. Tasa ni'n human, bys ni'n edrych ar abyss, a bys yr abyss yn edrych yn ôl. A 70 ydy tua just faint mae'r hyn dwi'n teimlo ar ôl bod yn Eisteddfod am wythnos. Yay! 70 yn dal y siarad yma, rydyn. Sioned sydd yma heno gyda Bryn. Hello! A Iest. Hello. Hi guys. Very sultry fan o'n Iest. Wel, ydy'r cystal a episod 69 lle o'n i'n recordio fo o gwely fi. Na, ti dal wedi cyhoeddi'r llun yna. No, ti ddim eisiau. Mae hwnna'n breifat. Probably for the best. Yndan, hen yma, da ni yn ôl o'n gwyliau haf ish I trafod eisteddfod. Falle e-lyfrau ond probably ddim. Misio Bryn blin. Bwydlen podlediadau y pod. Nest Iest. Llwyth o bethau. Lot o stories. Iestyn sydd wedi bod yn ffindio nhw gyd achos da ni wedi bod yn diogi. Ond guys, fel mae cychwyn pob penod. Be sydd ar yr agenda? Awn ni draw I Gaernarfon gynta, cos mae'n swnio'n ddiddorol. Mae hwn di bod yn y cwpwr ers dwi'n mo, ers fi gofio. Jod yn mynd off. Ers fi fod yn y tŷ. Jod yn mynd off. Dwi'n meddwl. Oh my god, ti'n symud tŷ, so ti'n clirio allan y cwpwr gwyn. So mae gen I fi botal o Pink Fizz. Pink Fizz? Pink Fizz. Mae'n deud, a sparkling blend of mixed berry juice and rosé wine. Mae 4%. Ti'n ma be, dwi'n lyfio metrosexual Iest yn embracio the Pink Fizz. Dwi'n really falch. Ydy o'n blasu fel chwd melys? A lot o sugar nhw de. Paleo-tastic! Oedd o just yna, o'n I am fynd I eich da, ond nes I weld hwnna yn meddwl, mae'n rhaid gael gwarad yn yma. Mae'n brilliant. Pa fath arall o noson gallu ti wisio Pink Fizz heblaw am noson Haclediad? Gin pink gen ti, Bryn? Na, just gin arferol sgyda I Tangeray a Fever Tree. Yep. O'n i'n darllen ar y Guardian, dim yn fi'n darllen yn aml, oedd rwy'n wedi tweetio yn dweud, like, the Guardian asked me to write about tonic and gin, so I ended up writing about late stage capitalism and how the world is going to shit. Achos mae Fever Tree rwan yn fel werth rhywbeth ridiculous, fel like hanner biliwn o bunne, neu rhywbeth nuts fel na. Hanner Instagram. Yep. Ti'n mynd feddwl, a ddyn nhw just fel, we have a really pure source of quinine and stuff, ac o'n I just fel, oh my god. Mae just, like, mae hyd yn oed y stuff wyt ti'n yfed yn wleidyddol rwan. Dwi ar y llaw arall yn yfed rhywbeth. Well, actually, dwi'n yfed allan o Tibetan singing bowls fan hyn. Na, dwi yn yfed gwyn coch, so mae'n mynd I fod yn episode really wael. Mae beth am mwy clasu fe yma yn Haclediad. Ynddo, dwi yn yfed. Wel na, be ddigwyddodd oedd? Mae'r plant efo 9 y taid am wythnos. Am wythnos? So, dwi wedi yfed bob nos ond dyn ni'n yfed, oedd yna special offer ar pethau Sbaenaidd yn Lidl heddiw, so gan bod fi'n trio lleddfu fy euogrwydd environmental, nes I ar trailer fynd efo'r bike I Lidl, gan bod i'n neis ag yn fflat, neud yn siop a wythnos I, efo'r trailer, a yna special offer ar pethau Sbaenaidd. So dwi'n yfed La Mancha, Denominación de Origen Vino Tinto, Libertario Tempranillo, 2016. Efo llun o Don Quixote yn efo. Achos mae'n dod o La Mancha. So, I Terry Gilliam, my sexist views. Yay! Guys. Allwn ni ddim peidio siarad am Eisteddfod na dim ond 66% o tîm yr Haclediad aeth yr Eisteddfod. Iestyn. Pan ys dim i'r Eisteddfod? Slacker. O'n i'n rhy brysur yn roth, sorry. O'n i'n methu gael allan ar roth. Oedd Bryn, o ti di'n joio virtual Eisteddfod? O'n i wedi gwerthfawrogi gweld yr updates ar Instagram, ar Twitter, bod yr rhan o
Cybersteddfs. Ie, cybersteddfs, a cael mwynhau yr outrages o bell. O, ti'n ma be ddo, a dim bo fi isio, mae pawb yn fel, steddfod ni'r steddfod gorau erioed, steddfod mwn, gyfrion. Ti'n ma be, steddfod ni'n amazing. Yes, dwi ti mwy o neutral observer o'r steddfod. Be oedd y ti'n meddwl am steddfod y bai? Dwi bob tro yn mynd i steddfod meddwl pam dwi yma. Mae'n iawn i bobl fwynhau steddfod a bod dim, ond mi oedd yr un yma'n un wahanol am fod o'n i'n teimlo fatha fod o'n i'n stuck mewn cae a wedyn gorfod dal bus i car a wedyn dreifio o'na yn sobor. O'n i'n gallu fod mewn dinas a mynd i pub os o'n isio neu fynd i bwyty o ddim yn un o'r stondina neu yfad cania a flaen y llwyfan di prynu o Sainsbury's oedd definitely yn wahanol ac oedd yr awyrgylch yna yn anhygol oedd i weld fatha bod pawb yn mwynhau nes i'n gyfarfod neb oedd wedi dweud sni'n licio fod mewn cae rwan ond dwi'n ni'n meddwl fysa pobl yn laru arno fo os oes efo fyna bob blwyddyn ti'n eisiau yna, ti eisiau fo fel special treat hai fi dweud, o'n i di hitio'r sweet spot achos mae plant digon hen wan i joio'r stwff sydd yn y steddfod dyn nhw ddim just mewn fel coed yn bod yn flin mae yng Nghymru fi yn obsessed efo'r babell wyddoniaeth oedd y babell wyddoniaeth fel bob dydd, oedd babell wyddoniaeth just fel be di thema'r dydd? Be di thema'r dydd yn y Lego? So oedd yn mynd yna, oedd yn tri yn y cystadleuaeth Lego, oedd yn check y VR gen Prifysgol Aberystwyth. Oedd yn mynd, dwi ar roller coaster ar y planed mawr! Nes i'n nghofio gofyn wrth y map sydd oedd yn enjoyo'r Formula 1 VR. Nes i'n gweld hwnna ddim yna pan mynd i'n oedd hwnna i fewn yna. Nes i'n misio'r un yna, obviously pa bell arall. Wel, chdi'n cael ista mewn cadair. Iawn ag o'n olwyn iawn o'r pedals. Nes i totally methu'r bit na. Wel, o'n i probably yn dawnsio i 90s dance neu rhywbeth ar y pryd. Nes i anghofio tan y munud ola i dirio'r AR y maes. AR y maes. Ac oedd o'n brysur yn lawr lwyth o rhywbeth, so nes i sticio mewn hocad, a wedyn nes i anghofio amdano fo, so wedyn, sorry, pawb oedd di gweithio'n galad yn fo. Nes i weld y map yn fo, oedd y map yn edrych yn wych yn fo, oedd derwydd bach yn dylunio ar y map a falle yn hyfryd ond nes i'n gweld be oedd yr app yn actually wneud i hun Bryn, gan bod ti ddim physically na dwi'n gwybod ti wedi gweld oedd AR y maes yn sort of AR app oedd ti'n mynd rownd ac oedd ti'n pwyntio fod gwahanol bits o steddau so ti'n gallu mynd ar daith rownd fo a oedd yn cool ond o'n i'n ffindio oedd y maes mor brysur a manic a achos oedd y plant yn really fach efo fi o'n i ddim yn cael amser i actually neud teithiau o'n i fel, mae hwnna'n rhan cool like pop-up bach a sa ti'n neud ond wedyn so ni ddim actually yn fel gwneud yr actual trails a pethau dda efo ond o'n i really di joio mi oedd yna sesiwn hacio'r iaith yna a chwarae teg cael wedi like, cymunediadau o'r holl sesiwn yna i ni oedden ni ddim wedi gallu mynd yna ni efo'r plant, sorry dwi'n siŵr sy'n plant wedi gallu cyfrannu ond un o'r syniadau really ddiddorol ni wedi gweld allan o'n efo sydd yn clymu fewn i post-steddfod apocalypse chat da ni'n yn neud cael amdan e-lyfrau ma'n oce, no ni siarad amdan yn y wedyn mae'n ffain oedd y ffaith bod cyngor llyfrau Cymru maen nhw really angen ail ystyried be ydi o ydy'n syniad, ydy'n amser iddo symud i fod yn cyngor cynnwys Cymru so cyngor cynnwys nid cyngor llyfrau neu cyngor darllen sef byw ti'n meddwl fel achos y ddadl sydd wedi codi like mini Twitter storm bach nes i sainio nôl fewn i Twitter ar ôl y penwythnos cos dwi fel Lin-Manuel Miranda sy'n tweetio ar weekends a wedyn oedd o just fel masif trafodaeth ma amdan fel bobl e-lyfrau versus bobl siopau llyfrau a obviously os wyt ti eisiau rhywbeth ar e-lyfr wyt ti'n trio cael siopau llyfrau lle o lawr Bryn so dwi'n gwybod llwch chi'n neud fan hwnna achos chi'n fwy o rhan o'r drafodaeth post-steddfod na right fine damia ti actually damia Gareth by Gareth Bryn, nathon ni logio fewn ac o ti'n fel aros yn funud
Dwi jyst yn ei bach o ymchwil. A ni fel, ymchwil? Okay. Gwybodaeth? Right. So, so welis i neithiwr ar Twitter. Gareth No Maitland. seal. No seal, yeah. Friend of the show. Gareth Maitland. So, bod o'n dweud, oedd o'n gweld i'n anhygol bod llyfrau peth o'n cael i gyhoeddi ar ôl Eisteddfod ddim ar gael. So, enillwyr mawr Eisteddfod. Ia. Dwi'n fath bod o'n ddigwyddiad mawr a ni'n gallu cael rhyw fath o gyhoeddi'r cynnwys ma yn syth ar ôl Eisteddfod. Pam sa ti eisiau gwneud hynna? Mi dan. So, oedd hyn yn clymu fewn i, dwi'n meddwl, pwnc da ni wedi wneud gormod ar Haclediad erbyn hyn y half-fast Wales. A'r syniad yma bod dwi'n meddwl bod y cyhoeddwyr na y cyngor llyfrau wir yn ystyried bod y farchnad e-lyfrau rhywbeth sydd yn werth iddyn nhw dyd just ddim ymwneud efo. Wyt ti wedi bod Iest yn basically dangos drycha paint mor hawdd ydi o. Mae'r stwff ma'n bodoli yr problem ydi bod na neb yn bothered i gefnogi cyhoeddwyr sy'n eisiau neud o. Sorry, Bryn. Ac dwi'n hwnna oedd na bobl dod yn fiewn yn sôn bod actually ydi o rhywbeth i wneud efo costa, ydi o rhywbeth i wneud efo a'r gwir ydi di o ddim i wneud efo hynny. Mae Iest yn dangos iddyn ni bod mae hwn yn rhywbeth sy'n gallu cael wneud y weddol di-draffath. I mean, mae Iest yn un person sy'n gallu wneud o ben ei hun. Mae Iest yn special, ddo, Ond mae Iest yn special, ond sicr, ond mae'r dîm swn i feddwl tu ôl i lot o'r cyhoeddwyr. Mae nhw'n gwmnioedd cyhoeddi, na be maen nhw'n neud. Dwi'n fatha bod y technoleg yma yn rhywbeth newydd. Mae e-pub di bod o gwmpas wan bron i 10 mlynedd. Dwi'n ddim yn rhywbeth newydd. Ac dwi'n dal yn meddwl mae hwn yn rhywbeth ydy'r cyhoeddwyr efo ddim diddordeb wneud. Sgyn nhw ddim diddordeb wneud o, sgyn nhw ddim awydd wneud o. So be da ni wedi ffindio allan yn y drafodaeth Twitter? Wel, o'n i jyst am dweud, chos nes i nôl ag edrych i weld be ydy y sefyllfa i wneud efo e-lyfrau. So mae gen i yr gwefan gwales sy'n cael ei redeg yn y cyngor llyfrau. A mae yna rhywfaint o lyfrau e-lyfrau ar gael ar gwales. A mae yna rhai yn cael ei gyhoeddi ar gyfer y Kindle. So mynd yn ôl wan o 2018 nôl i 2013, mae'r enillwyr fedal ryddiaeth, mae o'r chwech o'n nhw ar gael ar gwales fel llyfr, y 6 ar gael fel llyfr ar Amazon. Faint chi'n meddwl sydd ar gael fel e-lyfr ar gwales? Go on, Iest. 2? 2. No way, nes i gesio'n iawn. 2. Just rough guess o hwnna. Faint sydd ar gael ar y Kindle? Dim un, probably. Os maen nhw'n dod gen y lolfa, maen nhw ar gael fysyn ni'n meddwl. 1. Sef yn gen y lolfa, ie. 1. A mae hwn wan mae hwn yn ôl i 2013 a dyn nhw ddim yn cael so i fi mae'r ffaith bod ni'n gallu gweld faint mor hawdd ydy'r technoleg ac y ffaith bod nhw wedi gwneud un y ddau dydy hwn ddim yn rhywbeth fel sydd ddylai fod beyond be mae cyhoeddwyr yn gallu gwneud. So mae'n policy, like massive policy. So mae'r... Dewis ydi o i beidio. Dwi'n gwybod amdano ti, Iest, ti'n gallu gwneud fe'n hwn, ond dyn ni trafod o blaen bod y cyngor llyfrau yn ariannu y cyhoeddwyr yma. A tasa nhw ti cefn i rhywbeth fel hyn, beth sef o'n digwydd. Ond yr ddadl, ddoth fyny ar Twitter neithiwr, ond y ffaith bod bobl fel, wel, beth sef o'n lladd siopau bach. Ydy hwnna'n ddadl, Iest? Dwi'n meddwl, oherwydd os gen ti siop call fatha gen ti yn Gaernarfon fel Palace Print a maen nhw'n neud digwyddiadau i gyd fynd efo lawnsiad llyfrau falle ac yn reid digwyddiadau arbennig ymlaen a maen nhw'n stocio llyfrau sydd yn neud synwyr fel llyfrau digidol fatha llyfrau mawr fel lot o lyniau yn nhw llyfrau bwrdd coffi
ac mae yna rei llyfrau sydd just yn ysgrifen i gyd, ond maen nhw wedi cael ei ddylunio mewn ffordd mor neis. Ti isio prynu y fersiwn papur oherwydd fod na ymdrech di mynd i fewn iddo fo. Rwan efo rei nofela fysa chdi'n gallu just, ti eisiau darllen ar dy wyliau teip o beth. Does am wir rhaid prynu'r fersiwn papur o hwnna. Os ti efo dyfais a ti eisiau llwytho fo fyny efo 4 llyfr ar gyfer dy wyliau, mae hwnna'n haws i gario na gario 4 llyfr papur. Ag mae'r ffaith fod bron pob un cyhoeddwr Cymraeg allan yna heblaw heblaw hannar o'r lolfa ddim ar gael mae'n just yn odd iawn fod fe wedi cael bron unrhyw llyfr sy'n cael ei gyhoeddi'n Saesneg ar gael ar y dyfeisiadau wahanol yma. Cys un o'r dadle oedd, mae'r siopau llyfrau yma yn ganolbwynt cymdeithasol, da ni'n eisiau bygwth nhw. Ond ysdyn nhw yn ganolbwynt cymdeithasol, mwy na siop llyfrau dyn nhw. Ti'n prynu llyfrau plant, llyfrau plant, loads o bobl yn prynu llyfrau plant, ond wyt ti'n prynu llyfrau coginio, mae'r heina'n rhai tisio yn gorffordd, dwi'n licio llyfr coginio ymlaen ni. Dwi ddim eisiau fod yn llawn grif i jyst yn fel smydjo trwy iPad fi o stof. Dewis ydi, i weld ydi y syniad bod un o'r pethau yn cael ei argymell oedd y syniad sy'n ni'n creu rhyw fath o system lle mae siopa lleol yn gwneud y cyflewniad milltir dwythau mewn ffordd. Ffain. Mae'n bosib adeiladu peth fel ond. Beth ydy mae'n mynd i gymeryd flwyddyn na i adeiladu hynny, wedyn mae angen adeiladu bas wedyn o gwsmeriad sydd yn ymwneud â'r system yma. Mae hwnna'n codi y friction a faint o waith mae'n rhaid yn cws mae'n neud i gallu cael. Yn ytrach na bod nhw'n gallu just mynd ar y Kindle. Dyna lot o'r dadl neithiwr oedd dwi isio rhoi pres i chi. Gael meidlu yn tweeter. Dyn ni yn y flwyddyn 2018 dwi isio rhoi pres i chi. Rhoi pres i'r pobl sy'n sgwennu'r llyfrau yma. Os da ni'n gorau torri allan y pobl yn y canol sy'n cyhoeddi fo ar cyngor llyfrau, dwi'n gwybod fod y cyngor llyfrau yn neud gwaith da o reid arian i ariannu'r pobl i talu'r pobl i sgwennu'r llyfrau yma, ond oherwydd fod does nam gymaint yna ond ni'n siarad Cymraeg a falle, ond mae angen cael o allan yna mewn fformas wahanol, ond does am pwynt adeiladu cael y siopa bach i werthu'r e-lyfrau fod nhw'n cael rhan o hwnna. Mae Palas Print di trio hynna, lle mae nhw'n tapio fewn i'r un gronfa ac mae gwales yn neud. So, da chi'n gallu cael e-lyfrau oddi ar gwefan Palas Print, ond os ni'n meddwl fod bron neb yn mynd ar hwnnw, a fod bron ddim gwerthiant o e-lyfrau ar gwales, oherwydd fod o ddim ar gael. Mae ar yr iPad ffain, oherwydd ti'n gallu mynd ar browser ar yr iPad, ond dydy, sy'n ni'n meddwl, rhan fwyaf o bobl ddim yn gwybod, dwi'n gallu just prynu fo fyna, ac adio fo i iBooks ar yr iPad, dyw, o'n i'n gwybod chi gallu neud na, ond dyn ni'n gwybod hynna, ond os ti efo just y darllenwr, yr Kobo neu'r Kindle, y ddau sydd mwyaf poblogaidd yma, dydyn nhw mar yr catalog, heblaw am hanner o rhai lolfa sydd ar y Kindle. Ond ydy'r un diweddara, sef yr un o'n i eisiau darllen, sef beth yw'n fo, Llyfr Glas nebo. Wrth gwrs, di hwnna ddim ar gael, ac nath rwy'n gofyn yn lolfa, dwi'n gallu cael hwn yn digidol, a nath nhw ddeud mewn ychydig o wythnosa. O feddwl bod o... Oherwydd fod o'n gorau mynd trwy rhyw beirant arbennig, oherwydd fod nhw eisiau pwysio y papur y coed sydd wedi cael ei dorri lawr i just fydda. Cys dy o ddim yr un i'n gynnu, dwi genuinely, swn i'n licio na, bod yna ymllwchol marchnad, dydy o ddim yr un i'n farchnad. Mae'r bobl sydd yn prynu llyfrau yn prynu llyfrau. Na beth maen nhw'n neud, ti'n mo? Lle dy bobl e-books di, sy'n mynd i fod bobl sy'n dipio fewn. Mae'n rhan o'r ymgyrch miliwn o siaradwyr. So ti'n gallu cael, dydy o ddim, mae o'n ehangu dy farchnad di. Ti'n feddwl? A'r peth hefyd ydi, i beth cysidro di, mae'r syniad mae fod bosib i ni greu
ail farchnad i werthu bethau fa. Mae hwn jyst fel bloody Napster eto. Ie, mae'n nonsens. Mae'r frwydr yna di golli. Os oedd ni, o ddifri am bod yn y frwydr yna, oedd ni wedi gwneud hyn 10 mlynedd yn ôl. Mae frwydr yna drosodd. Mae pobl yn benthyg llyfrau o hyd i'w gilydd. Oh my god, dio ddim yn ddwyn. Mae'r rhaid iddyn ni wan ystyried beth sy'n mynd i ddigwydd yn y 5 mlynedd y 10 mlynedd nesaf. A gwir ydy, da ni'n edrych ar sefyllfeoedd lle mae y stryd fawr dan fygythiad lle dydy'r siopa methu bodoli. Like, yr whole o stryd fawr. O'n i'n siarad efo Aled bore yma, like, o'n i'n just eistedd lawr mynd, ti'n mynd i gymlynedd? Fi na shops? A jyst eistedd na, jyst yn ystyried hwnna. Ac os mae dyfodol cyhoeddi llyfrau Cymraeg yn cael ei glymu i'r siopa, then fydd am cyhoeddi llyfrau Cymraeg mewn 5 mlynedd, mewn 10 mlynedd. Mae rhaid i ni wneud y newid yma rwan a cael y cytundebau efo pobl am Mae'r syniad cyngor cynnwys na'n syniad really dda ddoth allan o sesiwn hacio'r eich. Mae yna buddsoddiad arall bydd rhaid yn nhw'n wneud yn y 5 mlynedd nesaf, sef mewn llyfrau llafar oherwydd fod mae heina di cynyddu gymaint yn y blynyddoedd dwytha, lle mae pobl yn gwrando mwy ar podcast, ond mae'n gwrando lot mwy ar llyfrau erbyn hyn. Ac oherwydd, y ffordd da ni'n byw ar y funud, pawb rhy brysur i darllen llyfr. Dwi wedi bod yn really ystyried, yn really ddofn, just neud recordiad o fi'n darllen llyfrau i'r plant, so pa ma nhw'n mynd off i arsfan ein taid neu whatever, bod gennyn nhw fel copies o'r stuff ma, cos does na ddim enghraifft, yr un dwi really eisiau neud ydi Harry Potter. Like, mae llew yn dod digon hen wan, bod o really eisiau i ni darllen y llyfrau Harry Potter fo'n gilydd. Dwi'n meddwl, snai just recordio fo, fan hyn, ond y fi'n neud o, ti'n mo, dyna beth ti'n mynd i gael ddo. Like, mae'n mynd i bod fel mae podcasts Cymraeg, oedd y BBC'n goffa dal fyny hefo stwff oedd bobl yn neud y ben i hun. Y peth di, mae'r rhaid wneud hynna rwan. Mae'r rhaid dechrau hynna rwan. Hogia, tasa chi yn cael recordio unrhyw llyfr, be sa chi'n recordio? Wel, hyn oedd ddim henni mis yn ôl rhywbeth, oedd a ti Sioned yn siarad am llyfr, oedd yn dy bodlediad di ddweud i gwir, llyfr lle oedd na lot o ferchaid wedi cyfrannu iddo fo. Codi Llais. Codi Llais. Ac oedd hwnna'n llyfr o'n i'n meddwl, so'n gret cael pawb oedd i sgwennu i darn nhw i cheisio fo. A wedyn fyswn ni'n gwrando ar hwnnw yn sydd. Bys hwnna'n gyfres amazing. So yn gallu clymu hynna mewn i bod nhw cyfresio fideos ar YouTube, fysa hynny yn... Cyngor Cynnwys Cymru, meddyliau. Go on, Bryn. Efo dweud efo creu farchnad ar hwnna, mae rhywbeth sy'n creu waliau ac yn neud yn anodd i berson isio mynd a prynu pethau. Os ti'n edrych anodd i person prynu pethau, dyn nhw'n mynd i brynu fo. Da ni'n gweld, da ni wedi bod yn edrych yn gwaith, ac da ni'n gweld, mae gennym ni ystadegau o basgedi sy'n cael ei adael ar y gwefan, oherwydd dydy'r dynyddiwr ddim isio roed i cael mi boddod i fynd a nôl i cardiau credyd nhw, achos dyn nhw heb di arbad y manylion yn y gwefan ni. A ddim nid yw gwefan Roach di hwn, da ni'n sôn am Marks and Spencer. Mae hwn yn cymryd mantes o merched sydd yn siopio ar iawr ginio yn brawsio. Ie. Mwyn trwy'r dyr. A da ni'n gweld o, mae'r stadegau yna. Da ni'n siarad efo pobl sydd yn cwmniau tebyg i ni. Mae unrhyw beth sy'n creu gor mwy o friction rhwng yn y proses o brynu yn rhoi siawns i'r person yna deud, I'm not bothered, I can't be bothered. So ni'n lyfio sy'n mwy o hynna, cos dwi di ffindio'n hynna, like, enghraifft pnawn ma, o'n i fod yn peintio'r llofftydd, a swn i'n cael brec bach, paned bach, ond yn mynd, damio, dilla gwely ni'n ofnadwy o hyll. Drach am nhw di mynd, oh my god, ers prig ysio hwn, oh my god, ers yn prodas ni, 7 mlynedd yn, na, mae siai newid. So swn i yn just yn yn awr ginio, just yn potio, a mynd i brynu sto, a swn i di mynd, oh my god,
Mae'n rhy hawdd. Ond y peth ydi, ti wedyn yn meddwl, ti'n sôn ydi, o ie, fe chdi gael yr ffeil, o di trosi fo, a e-bostio fo i dy Kindle di. Gret, oce, dwi'n gwybod sydd yn hynna, dwi'n misio neud o. Y ffactor ydy'n rhieni ni'n gwybod sut i'n neud o, a mae definitely gormod o broblem yn. Fedrith yr gwefan neud hynna'n automatic. Gret, mae'n rhaid i ddal wedyn cyfrestru e-bost dyfais fi efo'r gwefan, wedyn mynd ar y dyfais a dweud dwi'n yn hapus i'r pobl yma e-bostio'r dyfais fi, a ti'n creu waliau rhwng ti a'r person sy'n prynu, a maen nhw'n mynd i ddweud, ti'n be, fuck it, dwi'n angen o, I don't need this in my life. A dydy hynna ddim yn golygu bod nhw'n mynd i fynd i siop lyfrau lleol? Na di. A peth di, mae'r symud i'r model o gwerthu mwy o lyfrau ar-lein. Mae llyfrau dal yn mynd i cael gyhoeddi ar bapur. Mae gen ti dal y llyfrau bwr coffi, mae gen ti dal y llyfrau coginio, gen ti dal y llyfrau plant. Mae hein yn mynd i bodoli am y 5 mlynedd nesa, a 10 mlynedd nesa. O peth ydy, mae'n rhaid i ni feddwl bellach na'r 5 mlynedd ar 10 mlynedd nesa. Dwi'n meddwl mewn 15-20 mlynedd, fydd pobl dal yn licio darllen llyfrau ar papur. Nhw wedi bod o gwmpas ers 6 mlynedd. Dwi'n credu bod ni'n alright. A peth ydy, mae rhaid, os ti eisiau roed llyfrau yn dwylo pobl, mae rhaid i ti fynd i lle mae dwylo nhw, mae rhaid i ti fynd i gwefannau fel Amazon, mae rhaid i ti fynd i'r Kobo, mae rhaid i ti fynd i peth yma. Mae'r syniad yma o just creu wal bach rownd y gynnwys di a dweud, na, mae haid i ti fynd ar peth ni i gael o. Mae hwnna mynd i lla'r peth. Mae'n cyd-fynd efo, os mae pawb yng Nghymru yn siopa ar Amazon, a maen nhw'n cael i dyfeisiadau Alexa, ac mae hwnnw yn gweithio efo Audible, lle ti'n gallu deud efo Lady in the Box, continue reading my book. Yeah. A wedyn eitha pigo fyny, yn union lle ti di gadael dy lyfr, wedyn mae'n cael ymlaen dim ots os di o'n Gymraeg, mae gen y lolfa 3 llyfr llafar ar Audible. Dwi'n meddwl fod yn reid y fyny fatha prawf neu rhywbeth. Ond mae'n cael ei tagio fatha English ar y funud, so dwi'n gwybod os maen nhw'n neud rhyw fatha special ops thing o infiltratio nhw eto trio pwysio nhw allan, ond o peth ydi, ti roed yr llyfr ar gael, ti roed yr llyfr llafar ar gael arno fo, ti hyd mynd wedyn at Alexa dweud chwarae Llyfr Glas Nebo, a mae hwnna'n dechrau, mae'r cynnwys yna, a ti'n dod ar faint o'r waith sydd wedi defnyddio'r neud i lawr i'r pwynt lle mae'n hawdd iddyn nhw just mynd ar ydw heb gorau meddwl. Mae'n mwy debygol wedyn o mynd a cael y cynnwys a wedyn just actually ymwneud â'r cynnwys. Mae hwn yn swnio fel 5 blwyddyn yn ôl. Sefyllfa podcast 10 mlynedd yn ôl, a wedyn ddoth na un system fawr hwnna. Ond gesiwch be? Mae rhywun, nas gwybodir pwy, cos dwi ddim yn gwybod pwy, Iest yn sydd wedi roed o fan yn y notes, wedi creu directory o podcasts Cymraeg. O'r enw pod. Mae'n really nice. Na, dwi'n gwybod bod fi wedi neud yn ei mlaen i rhywbeth hwnna. Ie, mae oedd angen. Oedd hwnna rhywbeth o ti wedi ffindio, Iest, a mae'n really handy, cos o'n i wedi ffindio cwpl o'n i ddim yn gwybod amdano hwnna, a mae hwnna'n really ddefnyddiol. Do, oedd yn ddiolchgar iawn i Aled, dwi'n meddwl sydd wedi creu y gwefan. Aled Jones. Aled Jones. Nath o e-bostio ni ar y wefan i just i ddeud, dwi wedi creu hwn yn fy amser sbar. Mae o'n work in progress, ond mae o'n rwla lle fydrith pawb ddod ag ffindio podcasts yn Gymraeg, ac os gynnach chi podcast yn Gymraeg, a dydy o ddim ar y gwefan, fydwch chi just mynd iddo fo, ag e-bostio fo, a wedyn eitho adio chi i'r gwefan, a mae o'n gweithio ar creu app podledu hefyd, lle fydd hwn i gyd ar gael arno fo, so ti chi just chwarae bob un fel ti isio arno fo hefyd. Dwi'n pod.cymru podlediad ar y restr yma.
Be gen ti? Ei, da ni yna fo? Sionedigaeth. O, mae Sionedigaeth. Sionedigaeth, just y pael mwyaf. No. A peth handi fe fod gyda nhw'r bwtwm radio hefyd, lle ti'n ffeindio radio sydd efo iaith Gymraeg yn yma hefyd. Dwi'n really licio'r wefan yma. Dwi'n really impressed bod wedi ffeindio Sionedigaeth, cos Sionedigaeth i'n mynd yn oed ar iTunes, cos dwi'n cael trafferth y diawl i ffeindio. Ar Google Podcast. Dwi wedi submitio fo trwy Anchor, a dwi wedi submitio fo fy hun drwy iTunes Connect, neu beth o. iTunes Connect. Dwi'n really diolchgar i'r 29 o bobl sydd wedi gwrando ar Sioned. Actually, on y tyma bach mwy na 29 ar gyfer episode 1, ond sy'n neb i stick around ar gyfer episodes nesa. So just segwe bach, Google Podcast app ydy'r podcast app mwyaf fucking stupid wedi gweld ar yn oes. Dwi'n lyfio hwn, cos nes di message o fi mynd, oli a ti ar hwn. Sydd ddim yn lawrlwytho yr podcast yn syth. So ti'n goffa streamio nhw? Ti'n streamio nhw. Os ti eisiau lawrlwytho nhw, rhaid i ti ddeud iddo fo i lawrlwytho'r rhifin yna yn uniongyrchol. Right. A ti'n rhoi ar dy playlist wedyn? Na, diw'r playlist sy'n mynd o'r ffocin gweithio. Dos am playlist. Playlist? Playlist ydy'r unig reswm. Dwi ddim yn iwsio Apple Podcasts yn iawn, achos dwi wedi ffeindio un app, a diolch nath Iest ffeindio'r premium version i fi. Beth yw, RSS Radio. Na, beth gynna i? RSS Radio di yna fo. A mae'r playlist function yn brilliant yna fo. Ti'n gallu cael cannoedd o playlists os ti isio. Ti'n gallu adio nhw specifically. Ti'n gallu fel auto-adio fo. So dyma playlist chillaxio fi, sef galwad cynnar, a you must remember this. A dyma playlist trio mynd i gysgu fi, sef Buddhism Guide. Mae'n brilliant. Mae'n just... a In Our Time gan Melvin Bragg, sydd ar gwyliau. So, anyway, epod.cymru, gwefan, really handy, really cool. Diolch am adio Sionedigaeth, dwi ddim yn mynd i fod yn plygio dim mwy o hwnna rwan yn wedyn. Da ni mynd i'n plygio fo, chos fucking great. Sorry, mae gennau Mae Sioned. Mae hwnna di bod gymaint o fel... A dwi ddim yn deud hyn yn ysgam, dwi'n gwybod bobl sydd yn really dioddau o panics a stuff, a dwi'n cofio fi'n gwasgu cyhoeddi ar yr un cynta, a chwysu, fel ffrîcio allan a chwysu, a just goffa dechrau nadlu, achos o'n i just fel, mae hwn really scary. Dim bod fi'n disgwyl bod yna loads o bobl yn mynd i wrando nhw, ond ti'n pan ti'n gwneud, dwi ddim yn creu celf, dwi ddim yn neud stuff fel na, ond hwn oedd fel ar y gosa o genna i am rhywbeth fel na, ac oedd o just fel, oh god. A wan mae ti a cadw o fyny, o'n i'n teimlo fel dylsyn ni wedi gwneud episode yn eisteddfod, ond oedd eisteddfod yn fucking intense, da. Oedd o'n intense, oedd o'n ormod i fi. Na, ti'n neud job da? Di hwn ddim fel, pysgota. Ond fel, dwi'n really enjoy yn neud o. Dwi ddim yn audio editor, dwi ddim wedi hyfforddi fel unrhyw beth fel yna, dwi just yn gwrando ar lot o podcasts. Yr un diwetha nes i efo illegal recordion BAFTA, dylsyn ni di trio bach yn gletach ar hwnna, achos oedd hwnna just fel, just point your phone ti at y llwyth fan oedd hwnna. Sticio fe fyny at y speaker yn dechrau, ie? O'n i mewn auditorium. Bod ti wedi gofyn y cwestiwn pwysica o'r Twitter fys Cymraeg. Wel, oedd rwy'n di atgoffa fi, dylsyn ni di gofyn, achos nes i ofyn iddi, pan byna Banner Cymru yn Black Panther, ac di roi bach ateb mwy cyflawn na da ni di cael. Nath y Wales Online yn neb pig ofyn i yna fo, am siom, so ni di gallu cael bach o... Ond dwi ddim di bod yn push fo, dwi ddim wedi mynd, by the way, da chi eisiau gwrando ar hwn, cos dwi ddim eisiau BAFTA ddod at fi mynd, excuse me, ti di illegally recordio cynnwys ni. So dwi just fel, na i just ddim hyrwyddo fo. So os da chi eisiau gwrando arno fo, dwi'n really ddiolchgar. Sionedigaeth diodio ddim ar iTunes eto, achos dwi ddim yn gwybod pam. Coming soon to iTunes. Sut maen nhw'n checio'r stuff ar iTunes os dyn nhw'n yn Saesneg? Dwi ddim yn... Da ni dal yna fo. Nath nhw dderbyn ni. Na beth dwi'n meddwl, achos dwi'n gweld podcast o'n i ddim hyd yn oed yn gwybod amdan, Cainc. Ti'n gwybod am Cainc? Mae Cainc yn bodlediad newydd sy'n trafod llenyddiaeth llyfrau a darllen gyda gwestiwn amrywiol. At Prosiect Drydwen ar Twitter. So, 19th of June, so
pedwerydd ar 15 o Fehefin, oedd yr un diwetha. A Elan Greg Muse, Miriam Elin Jones, 3 episod sydd wedi bod. Mae'n swnio'n lyflu, ond mae o ar SoundCloud. So, mae lot o'r rhain yn rhai sydd just yn ymddangos ar SoundCloud, so dwi'n really keen. So, podcast Hansh hefyd, mae hwnna bach yn ifanc i fi, bach yn trendy. Like, ti'n gwybod fi, dwi'n licio gwrando ar Llyfr Glas. Dwi just, mae hwnna bach yn fel cool dudes yn mynd allan a stuff. Ond, dwi'n really falch bod yn bodoli. A dwi'n edrych ar fan hyn fel, Podpeth. Admittedly, mae Podpeth kind of wedi diflannu eto, ond fel, mae'r big hitters i gyd yna. Y dihangiad, o'n i'n lyfio y dihangiad dros yr Tour de France. Oedd hwnna'n amazing. So, epod.cymru, brilliant, dyfeisgarwch Cymraeg ar ei orau. Nid half-ast Cymru, really joy hwnna. Trydydd peth ar yr agenda, ar ôl fi dawnio glas arall ar gwyn, mae god dwi'n slofi lawr rwan. Ydy, Iest, mae'r nest yn symud. Isio help ydw i ddeud gwir. Isio help ydw i ddeud gwir, gan fod, oherwydd dwi'n symud tŷ. Dun, dun, dun! Ag, wel, nes i gael nest thermostat a'r nest smoke alarms. Oedd o'n un o'r selling points ar Dafydd Hardy, bod gen ti integrated nest system. Dwi'n meddwl oedd ar listings. A wedyn, wrth gwrs nes i brynu fo, cyn i Google brynu nhw, a cyn i Apple gyhoeddi HomeKit. So, oedd o just yn un o'r pethau na, efo'r app arno fo, felly, a wedyn Google yn brynu fo, Apple yn announsio HomeKit. Obviously, syth ar Google, hwn di'r bron yr unig thermostat a smoke alarm system sy'n na, lle dydy o ddim yn gweithio efo Apple HomeKit. Fod na ar y fforwm, ar ei gwefan nhw, mae yna gymaint o bobl yn haslo nhw i gael nhw i weithio efo fo. Ag mae nhw di ymatab a dweud, it's still an open thing that we're looking into for the future. And dweud, na, just neud o, rwan. Da chi di Google, just gwnewch o. A stopio dadla a ffrio efo Apple just drost, tybod, pwy bi a pwy yn y byd i gyd. So, dwi'n stwffio nhw, dwi'n symud ti, dwi'n mynd i chwilio a ffindio i newydd. Os di roi'n efo un arall allan yna, a mae'n gweithio'n dda, gadewch ni wybod, pa un da chi efo, a pam fod o'n gweithio mor dda. Am fod sgynnau'n cwyn, i ddeud y gwir, am y nest eblaw. Wel, mae'n ddau beth fod, wrth gwrs, fedrai'm siarad efo fo, trwy'r ffôn. Hei nest. Ag yr un arall ydy fod, mae'r tŷ yma efo 4 llawr arno fo, so mae cael un thermostat mewn un stafell, ddim y wir yn mynd i ddeud be di tymheredd yn y top, ond dwi wedi gweld rhai eraill lle mae'r thermostat yn byw ar y radiator, fatha y valve arno fo, so ti'n gallu gosod heina ar dy radiators trwy'r tŷ. A wedyn, so maen nhw gyd yn siarad efo'i gilydd wedyn. Mae'n mynd i fod chydig o ddrytach. Ond meddylia am y savings. Dyna di'r thing. Dwi'n misio stafell yn y top fod yn chwilboeth a neb fod yna. Dyna di un o problems fi hefo heating, a sgynna i ddim hyd yn oed heating clyfar. Da ni wedi goffi cael boiler newydd achos da ni wedi bod yn neud yr holl gwaith ma i'r tŷ. Ond mae'r radiators lawr stair, it's gen nhw'n hyd yn oed fel, ti'n bod y rhifau bach na pan ti'n troi nhw. A ti fel, maen nhw just fel, mlaen, off. A wedyn, so ti'n rhoi y thermostat yr un peth, ti'n rhoi y boiler yn ei stair yr un peth arall. Ond wedyn nhw ti'n goffi llythrenol mynd rhwng pob stafell yn fel cae stwff off. Mwyn trio pidio gwario ffortiwn. A mae Bryn just eistedd yn fyna yn ei beautiful, beautiful flat 4 stafell, 3 stafell a just mynd, problem pa problem.
Yeah. So, be wyt ti'n edrych ar? Cos ti di roi y link fyny yn Basecamp ni o fel i'r holl HomeKit accessories. Do, mae'n lot arno fo. Mae'n lot o win yma, mae'n lot o chrome yma. Ie, mae'n chydig o gwmnïa, mae'n cael fi glicio fyny, Parrot, mae'n Elgato di un, dwi wedi bod yn dilyn nhw fatha cwmni ers, 2005, So be ma' nhw'n neud? Lle ma' nhw, be oedden nhw'n neud i'r Mac, un o'r pethau gyntaf oedden nhw'n neud i'r Mac, oedd gynnu nhw fatha Digibox, fatha, Freeview box. O ie. Cyn set-up recorders ddod allan, oeddech chdi'n gallu plygio fo fewn i dy Mac a'r erial i fewn iddo fo, ac oeddech chdi'n cael TV guide i fyny ar dy Mac, ac yn setio fo fyny recordio, ac oedd o'n recordio fo i fewn i MP4 format, ac oedd o'n adio fo i iTunes chdi, so oedd gen ti'r holl raglenni ma di recordio, ac oedd o'n torri allan yr adverts. Maen nhw wedi gwerthu'r rhan yna o'r busnes i rwy'n arall fan, a maen nhw'n canolbwyntio mwy ar y tŷ a hefyd mae gynnu nhw'r box i recordio gameplay, so ti'n recordio dy hun a bach ar Twitch kind of thing. Ie, un o heini. Maen nhw i weld eitha da. Por achod na. Cos dwi jyst yn gweld fel just botwm gen nhw. Dwi'n edrych trwy'r store fan hyn, a mae just fel botwm. Ond mae bod y botwm yn neud pob peth. Hwna di peth ydi fydd o'n... A ti'n programio'r botwm i neud beth ti eisiau dweud. Ia, so hwna fydd llais neu efo'r typical trwy app ar y ffôn fydd yr... Ie, mae... Fydd rhan fwy o'r pethau'n digwydd ynddo. Ie, mae'r... Un arall ydi un fwy basic di Netatmo. Ni'n siŵr os maen nhw'n dod o'r Almaen neu rola. Dwi'n meddwl mae Elgato yn dod o'r Almaen. Lle maen nhw'n neud reid pethau tebyg, a wedyn mae gen ti cwmni o'r enw Tado. Maen nhw gyd yn European, neu mynd yn American, a maen nhw gyd i weld yn canolbwyntio ar wneud pethau HomeKit. So ni'n falch o clywed os mae yna rwy'n yn defnyddio un o'r... Ie. Be di dream setup ti? Be wyt ti isio gallu cyflawni efo fo? Dwi just isio fod bob stafell yn tymeredd call, a ddim... Oherwydd os mae un stafell yn llai na'r llall, dwi'n isio un fod yn chwilboeth a llall fod yn really, tybod, oer. Dwi isio gallu... Yn yr un modd o dwi rwan, fod dwi'n cael notification os mae yna mwg yn y tŷ, os mae yna CO2 leak yn y tŷ, efo'r nwy. Dwi efo hiw bulbs yn barod mewn rhai hefyd, sydd yn, so ti'n gallu troi heina ymlaen ag i ffwrdd a newid y lliwia a falle sydd yn neis. Ond dwi'n mae yna lot o bethau allan yna ti'n gallu gwneud fan fatha, ti'n gallu cael sprinkler systems ti allan, ag cameras a falle, dys gynnau yn ddiddordeb yn y cameras, a ti'n bod cyn ti'r clo hefyd ar y drws ffrynt, ag ond dwi'n misio mael i cachu efo'r clo ar y funud. Dwi isio heina gael rhyw 10 mlynedd o testing i'n bobl eraill cyn i fi reid o'r drws ffrynt yn hy fi, fod faint o security goriad, os di bobl eisiau cael ei fewn i'n hy fi, neith nhw cael ei fewn ni. Oedd rhywun yn sôn siarad o locksmith, dwi'n dweud mae clo ond yn cadw pobl onest allan. Ie. Bryn, mae hwnna'n rhyw fath o athroniaeth am fywyd. Yndi. Yr un peth am gwefana, felly. Oh, guys. Okay. Wel, unrhyw tips, HomeKit, atiwch ni, at Iest, at Brynes, at Llef, ti'n ma, pan deitha fi, Deifiwch. Guys, ydych chi'n barod am yr after party? Amdani. Welwn i chi, ochr arall, yr hysbysebion / gyddoriaeth yma.
Now, time for a word from our sponsors. Helo, Cyngor Llyfrau Cymru sy'n yma. Da chi eisiau papur yn eich llaw? Wel, dewch chi siop llyfrau sy'n. Be ydych chi dda yn gwrando ar y rhaglen radio yma? Ar hyn rwtch digidol yma. Be ti'n feddwl di hwn ddim ar y radio? I siarad i pobl, mae pobl yn gwrando na fi. O, hwnna'n issue oedd gynnu fi yn dreifio fyny o'r gogledd ddoe. Oedd Radio Cymru DAB o fatha lle mae di mynd. Paid. Dwi'n gwybod mae'r FM yn disgyn allan hanner ffordd hefyd, ond o'n i'n meddwl yr holl bwynt digidol fod o'n bob man. Ti eisiau gwybod, dwi newydd gael y chat yma fo brawd fi, so mae gennau 2 frawd. Mae'r un canol ydy fel nerd internet yr urdd, a'r un lleia ydy nerd actor yn byw yn Gaerdydd. So, yr un canol nerd internet yr urdd, oedd o'n trio esbonio fi, achos mae'n obsessed efo upgrade y car fo. Mae'n brynu Ford Focus, a mae fel, mae fel, sort of, di hwn ddim ond fel y middle spec, Dwi eisiau upgrade yma, so bod o fel, oedd y person wedi prynu hwn yn newydd wedi troi fel executive spec yn efo. So, dwi rôn yn edrych rhwng scrapiad, a mae'n leather seats. So, ni'n fel, so beth i'n neud? So, mae di upgradeio radio i fod fel rhyw fath o, like, Android tablet radio, So, mae gen ti fel inbuilt, DAB, gen ti inbuilt Google Maps, ond ti'n goffa downloadio fel ar offline map stuff, whatever. Ac oedd o'n tri esbonio fi, y rheswm dydy Radio Cymru ddim ar DAB yn pobman, ydy mae'n cael ei trin fel commercial radio station, neu BBC Local Radio, dyn nhw mond yn cael ei rhannu allan fel, mae ar y commercial spectrum yn lle ar yr UK-wide spectrum, so mae holl yr rhai BBC quotes like nationwide mewn clistiau bwni. Mae'r rheina'n cael mynd i fel pob un aerial, like, trwy Cymru Lloegr yr Alban. Ond ydy rhai BBC Local Radio ddim ond yn cael mynd i rhai aerials. Nes i ddim twygio allan be oedd y penderfyniad o pa aerials maen nhw'n mynd arno. Ond dwi'n cedi, achos mewn byw yn Llanuwchlyn, ac yn aml dydy'r commercial radios ddim yn isio cyfro Llanuwchlyn a Canolbarth Cymru o gwbl, achos dyn nhw ddim yn mynd i wneud o bres amdano fo. So dydy Radio Cymru ddim yn cael ei cyfro ar hwnna. Dwi'm yn gwybod y manylion, mae hwn yn stori trydydd llaw, a di o ddim hyd yn oed yn after party fodder, cos di o ddim yn ddoniol. Ond, dyna di beth dwi wedi dysgu am DAB radio. Diolch, that was my TED Talk. Oes, dwi wedi bod yn mwynhau neu pethau sydd ddim gwylio teledu ddiweddar. Ti wedi bod offline, Bryn? So, o'n i sôn bod gweithio mwy o adra. Gwan, dwi'n gweld yn hyn yn dweud, actually, ti'n meddwl, dwi eisiau mynd allan o'r tu yn ytrach na eistedd ar y soffa. Neu pethau sydd ddim yn fedd edrych ar sgrin. So, yna pethau diddorol i mi diweddar ydi bod yn dysgu mwy ar sut i edrych ar ôl planhigion. O'n i'n sylwi, mae planhigion ti'n edrych yn hyfryd. So, dwi wedi bod yn dysgu sut i... So, gyda i ficus o'r enw Gem. Mae hi lyflu. Dwi'n lyfio bod gen ti enw. Mae hi... Ydych chi'n mynd i'n gweld ar sgrin ar y funud. Mae o... Wedi pobl adre beth i gweld o gwbl. Na di, mae o ar silffinas gyda ar y funud. So mi oedd yn eistedd dros nesaf i'r desg. O Gem dyn oedd hi ddim yn hapus dros ben. Oedd hi'n colli dail. O, bugger. Ac o'n i'n poeni na be o'n i'n neud yn wrong. Oedd allan ni'n mynd i digon olau iddi hi. Mae hi'n symud i'r silffinas ac oedd hi bach yn well a fanna, ond dim llawer, dal yn colli bach o dail. Ac o'n i'n edrych ar y gwefan dys i brynu cael hi trwy, ac o'n nhw'n dangos pan nhw'n rhoi dŵr iddi, bod ni'n tynnu hi allan o'r bowlan, rhoi ti ar y sink, ac rhoi dŵr iddi, ac adael dŵr mynd trwad. A fi'n dweud, dwi wedi bod yn neud hynna. Mae fi'n mynd, mae fi'n codi'r pot na Gem yn istan, ac yn ista mewn rhyw 10 cm o ddŵr. So dweud, dyna fesu o'i le, reit. Mae'n gwacio'r dŵr na, a diolch beth mae Gem yn y weld yn bach mwy. Totally fewn i chat planhigion. Dwi newydd am y tro cynta, dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd, ond mae gennau llwyth o tegeiriannau yn TV. Orchids. Is iawn. A maen nhw'n hyfryd, a mae pa fel hwnnw orchids rili anodd. Di orchids ddim yn anodd. Maen nhw'n gwirioni'n tu ni, maen nhw'n cael amser gret. Ond mae yna un o'n nhw, o'n i'n ffindio hi, o'n i wedi trawsblannu hi,
A dwi'n siŵr beth wedi digwydd, ond oedd wedi pydru o fel y tu fewn allan, so dwi'n gwybod dwi'n trosblannu hi fewn i rhywbeth drwg, achos dwi'n prynu fel orchid potting medium off Amazon. Oh yes, dwi'n gallu gweld ti'n marw tu fewn. Sorry, dwi'n darllen amdan yr Magic Leap. Right, dyd othon ni am rhywbeth techi, cos nid galfod cynnar mae hwn, ond dwi yn hapus iawn i droi hwn fewn i galfod cynnar, os da chi angen. Wel, just am dweud, na'r un tama bach yn eisiau gwneud just cyn i fynd yn ôl i'r tech. Chos o'n i darllen erthigol diweddar yn sôn am y ffaith bod mae pobl millennials a dwi'n dal yn cyfri fel millennial bod fi'n teimlo... Wyt ti a fi'n rili agos ar anoedron y dydyn ni? So bod pobl ifanc yn edrych ar ôl yn cymeru planhigion ymlaen yn ei tai yn ytrach na anifeiliaid anwes oherwydd mae cadw nhw mewn fflatiau fel sgynnau wan mae'n cael anifeil anwes chys fydd o just di distrio bob dim a fydd sef yn byw mewn fflat a sef yn cael allan ddim yn hapus sef yn hapus o gwbl ond mae pobl yn edrych ar ôl planhigion chys mae'n rhywbeth byw sydd yn helpu'r amgylchedd yn y tŷ. Alla i just rhoi heads up, mae'n app Americanaidd, ond ti'n siarad fo Flourish. Mae di syllafu mewn ffordd Americanaidd, Flourish ydi o, a ti'n dilyn hi ar Instagram, mae'n amazing. Mae app Flourish yn lyflu, achos ti'n gallu, ar app Flourish, ti'n gallu mynd i lle bynnag ti'n cadw dy blanhigyn, a wneith o wneud sensor golau ti, ddeud faint o oles gen ti, wyt ti north facing, south facing, be di fel y sefyllfa orau, ti'n rhoi'r planhigyn os ti'n dweud, mae gennau planhigyn pre-cop. Mae'n dweud, ti eisiau rhoi hwnna ar north facing, shield ffenest, hefo hyn a hyn o ddŵr, rhoi'r reminder yma i ddyfrio. So when ti'n cael reminder wedyn i ddyfrio fel bob disadwn neu rhywbeth, mae Flourish yn app bach rili neis. Does na ddim llwyth o blanhigion arno fo ar hyn o bryd, ond mae o'n rili dda. Dwi'n licio fo o ran ffindio lle i roed dy blanhigion. So, tip galfod cynaraidd fi. Dwi angen mwy o blanhigion Cymraeg. Ond o'n i'n rili gytid bod fi di lleddu non teg eirian. So oedd hi'n hyn. So oedd hi'n un o'n i di cael es amser fyd. Ac oedd hi di pydru o'r tu fewn. So oedd o'n eitha creepy. A fel dwi'n arfer bod yn eitha da. Dwi hyd yn oed wedi cychwyn traws blannu stwff. Ti'n bod fel oedolion go iawn? Actually yn fel traws blannu planhigion nhw. O'n i fel, what? Dwi wedi cychwyn beth yw'r gair Cymraeg amdano propagatio tymudio basil. What? So Basil ddim yn hapus yn ti ni. Lefel garddio fi ar fatha ysgol gynradd. Hei, o'n i'n gwybod sut ti'n angen felly, ydy ti'n y cwmni sy'n gwneud Parrot drones? Maen nhw'n gwneud Parrot pot. Do, o'n i'n gweld hynna. Be di hwnna, please? Wel, mi nath nhw gychwyn efo, nath nhw'n gwneud sensor lle ti'n sticio fo i fewn yn pridd dy botyn, a mae'n analysio sy'n fath o bridd dio, os ti angen bwydo'r planhigyn neu ti angen reid dŵr iddo fo. Ond mae'r pot yma efo'r dŵr yn efo'n barod, a ti'n deud efo sy'n fath o planhigyn dio, ac mae o'n just yn reid y dŵr i'r planhigyn fel mae o angen o, a mae o'n gallu sensor os oes na ddigon o ola o gwmpas i'r planhigyn, os ti deud efo pa planhigyn ydi o, felly. Mae hwnna hyd yn o'i gwell. Ac wedyn mae mond yn notifio chdi os mae o angen rhywbeth oedd mwy o ddŵr, neu os ti angen siarad efo dy planhigyn. Beth sy'n Jem yn dweud? Wel, iawn. Diawlydd far, beth ti'n neud y trio boddi fi? Boddi fi? Dwi'n credu bod fi wedi gwneud hynna yn ystod y tywydd poeth, es i bach yn nuts ar fel, oh my god, dwi'n siŵr bod planhigion fi angen llwyth mwy o ddŵr. Dwi angen llwyth mwy o ddŵr yn tywydd yma, a dwi'n falle na dyna be gwyddodd i'r teg eirian hyfryd. Mae yna rei arall ar gael na, fyd oes? Mae yna, Olivian Plant Monitor. Mi o na potyn planhigyn oedd fatha spider drone. So oedd o fatha cerdded ac yn dilyn y gola trwy'r tŷ.
Mae hynna'n fucking brawychus. Ti'n gwybod. Na. Mae fel Boston Robotics version o planhigyn. Ti'n deffro bora, mae'r drone yn eistedd digested yn dweud, nes ti o'r Dyfrio fi. Ti'n ei lladd am bryd fe'r diawl yma. Wel, dwi'n eitha worried amdan hynna. So, yes, be o ti'n darllen? Gwan. Da chi wedi clywed am Magic Leap, do? Dwi eisiau ti esbonio fi am Magic Leap. Wel, Magic Leap ydy fatha fersiwn fwy hyped fyny o HoloLens Microsoft, lle maen nhw wedi bod yn gweithio yn Florida ers blynyddoedd maith o dan secrecy mawr a di cael ei ariannu lot gan Google a pobl mawr eraill. Oherwydd maen nhw gyd yn mynd i hwnna apparently a maen nhw'n mynd, maen nhw'n hygol rhai chi weld o bynnag a wedyn so ma nhw rwan yn gwerthu dyfais cynta i developers ag dydy o ddim breakthrough moment oedd pawb yn fatha meddwl, oh my god, mae rhaid fod yn anhygoel, mae wedi bod yn hypio hwn i fyny gymaint ers blynyddoedd, a mae'r hype di backfire arnyn nhw oherwydd fod HoloLens wedi wneud ffasiwn beth a wedyn mae gen ti'r AR ti'n gallu cael ar just y iPhone a falle. So ma'n rwan really just yn trio yn goro cael nôl i'r ddaear a tybod dangos i bobl, mae o dal, mae'n really da, ond nath ni fynd ripyn bach i bell efo fo. Ond mae o'n 2,500 am yr developer headset. Ti dal yn edrych o dda twat am ysgon nhw. A mae'r field of view touch yn fwy na in a HoloLens. So, di dal ddim yn rhywbeth ti'n mynd i reid ymlaen lot os ni'n dweud fatha sa'i chwarae games o stwff. O'n i'n trio esbonio, ond o'n really cool a deud y gwir, wel, cool a bach weird fel yn yr steddfod oedd llew wneud ei ar a oedd dad yn watchad ac oedd dad fel watcha di gwmpa wan ac o'n i fel ti'n modd dad fel hyn mae games mynd i fod a hyn ymlaen ac oedd just fel ond di hwnna ddim yn torri ti off of the byd ti'n modd di hwnna mynd i fod yn real ond VR di hwnna a ddim AR sorry VR o'n i'n meddwl sorry VR headsets ac ond oedd y boi o'r brifysgol yn deud wel mae'n rhan o fel mae'n rhan o guidelines ni bod bobl ddim yn iwsio nhw am hir achos bod yn really mesio hefo synwyr ti o reality ac yn i just fel mae hwnna'n eitha gwir Christ hei come on un peth yn eisiau siarad amdano yn after party a dwi wedi bod yn cadw am yr after party cos mae'n eitha after party ddim really'n tech ond mae'n sort of tech-ish mae Lin-Manuel Miranda yn byw yn Gymru mae Lin-Manuel Miranda yn byw yn Poncana, mae'n cael chips yn y Robin Hood, mae o'n mynd i Castell Caerffili ar weekends. Mae'n tweetio yn Gymraeg. Oh my god, mae'n tweetio yn Gymraeg. Y ddau yn chi, de. O'n i'n neud o rownd y swyddfa, a di o ddim yn joke, o'n i'n neud o rownd y swyddfa, ac o'na neb yn y swyddfa yn gwybod be o'n i'n fucking siarad amdan. O'n i'n cael negeseuon gyn Sioned yn dweud ti'n meddwl bod yn gwybod am y steddfod ac mae'n eisiau edrych ar yr @replies Lin-Manuel Miranda dweud welcome to Wales, did you know the eisteddfod was on? Did you know the eisteddfod was on? A hyn i gyd gyn Sioned na Croeso Cymru mynd Lin, you might like to try the eisteddfod while you're here oedd ni'n big hands o replies i gyd yn dweud Ti di gweld i avatar? Ti di gweld i profile photo fo? Y profile photo fo'n fod dal fucking drai goch! Dwi actually'n cael asthma attack. Dwi mor sorry. Dwi just mynd i gael bach o moment. Ond mae un o'r Lin-Manuel Miranda yn Gymru. Dyna beth ti'n mynd i ddeud, cos dyna beth ni'n mynd i ddeud. Mae un o'r pobl sy'n mwyaf adnabyddus ysgrifennu ar gyfer y theatr. Beth sy'n ni'n licio galw'n genius? Dwi ddim hyd yn oed yn jocian. So mae di ennill Athrolyth. MacArthur Genius Grant, ti'n gweld? Pulitzer Prize, Grammys,
Emmy. Sgen efo Emmy. Oes. Tonys. Mae gen y boi ma, mae'n ymylu ar egot. Mae gen efo pegot. Gafodd ei enwebu am Oscar ar gyfer y soundtrack i Moana. A nath o fethu o hynna faint. Sgen am hyd yn oed i'n heilir yn y stafell yma, guys. Yes, Na, dwi di gwrando ar y soundtrack Moana dipyn o weithiau. O'n i'n esbonio hyn wrth y ti yn iste o flaen bar syched yn y Steddfod yn edrych at fy swyddfa ac yn mynd, mae Lin-Manuel draw fanna yn Studios Badwolf da ni'n credu, draw fanna, ti'n gweld neges milltir ffordd na, drycha, dwi'n pwyntio dwi'n just yn eistedd yn y swyddfa yn meddwl, alle ddeithon am dro, oedd ei castell fucking Caerffili, guys. Be, na i just cael bwyd ti allan, just rhag ofyn bod o'n mynd am walk. Dwi'n treulio diwrnodau fi yn peintio'r tŷ, a dwi'n gytid, cos gallen ni fod yn wandro rhwng Poncana fel weirdo! Oedd o'n castell Caerdydd, ddoi. Mae'n castell Caerdydd. I mean... Dwi'n siŵr nath o gerdded trwy'r Steddfod unwaith. Fuck off, Iestyn! Cos nes i ddim... Be ni licio hefyd oedd o'n di mynd i ryw siop, dwi'n meddwl, oedd o'n di reid llun o'r arwyddion be oedd yn yr... Dwyieith. Oedd o'n mynd i Tesco's, cos nathon ni asesu pa typeface oedd yn iwsio, oedd o'n credu yn y font Tesco's. Oedd o'n dweud, point me to the cwrw... Gwyn a gwirodydd. Gwirodydd aisle, please. Ac oedd o'n just dweud amazing. Wan te, tas o hwnna'n sais yn neud o, byswn i'n mynd, stop taking a piss out my language. Ond gawn na Lin-Manuel Miranda dio, dwi'n gwybod bod o ddim yn dod o fanna. Mae'n deud, bore da, strange fish boy that holds my toilet paper. A oedd o'n deud, Cardi B, bydd yr un Cardi B? Mae ti'n crocio fi lawr 9 gwaith. Fyddai'n codi fyny 10. So, just o nos lun y 30 o aws, dwi just yn mynd i check siaradwch am mis eich gilydd. Right. Dwi just yn mynd i check be mod i dweud wan. Okay? O, mae profile photo fo dal yn ddrai goch. Allai ddim hyd yn oed. Mae'n deud... mae di retweetio rwy'n Tiernan Dwyb, sef comedian arall oedd wedi gweld, we are staying in an Airbnb in deepest Wales for the week. I have pressed a button on a remote with no idea what it was for, and amazingly it does this. Ti wedi gweld hwnna? So basically, so mae rhywun yn aros mewn Airbnb Gymraeg, a mae'n y bottom, a mae'n just laser projector o ddrai goch ar fel wal off nhw. 11 munud yn ôl oedd hwnna. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Sorry. Sioned. Mae hwn wedi neud fi crio. Mae hwn di bron neud fi crio. Mae di bron neud fi crio. Achos, wyt ti'n meddwl mewn cwpl o fynyddoedd, falle fydd fel... Fydd am just mynd, do you know what? I was really inspired by my trip to Wales. Here's another Pulitzer Prize winning amazing musical all about Tryweryn. Oh, wow, yeah. Please, yes, didn't like toro draws neu rhywbeth. Oh my god! Ti fi neud chi deimlo'n ddrwg eto. Gwaden, yeah. Dwi jyst newid ffindio'r newyddion fa fod Google yn dal yn recordio llew ti hyd yn oed ti wedi deitha fo'i beidio hyd yn ar iPhone ag Android. Dwi wedi rhoi fyny pob ystyr y preifatroedd. Ti'n bod pam? Cos mae Lin-Manuel Miranda yn Gymru. Mae hyn... 3/4 botol o un. So mae nhw'n... Wel, eto diwn nhw'n rili'n syndod, really? Na, dyna dwi'n ddisgwyl nhw'n neud erbyn hyn. Y cwestiwn swn i gyda fi ydi, ydyn nhw'n casglu'r data a ddim yn cysylltu fo i dy broffil di, ta dyn nhw'n casglu'r data ag yn cysylltu fo i dy broffil di. Cos mae'n rhyw chdi bach o wahaniaeth yn hynny. So, os maen nhw'n gwybod bod y ffôn yn y lleoliad yma, maen nhw'n dangos hysbysebion yn erbyn yr ardal yna, mae hynny'n un peth. Os maen nhw yn casglu'r lleoliad ac yn asosiaeth hwnna efo profil fi, mae hynna'n beth wahanol. Mae'r ddau ddrwg, os ti wedi dweud paid a tracio fi, ddylwn nhw ddim tracio chdi, ond
Mae tracio heb dy ganiatadu ac yn rhoi y gyd fel un profile, mae hwnna'n 10 allan o 10 yn drwg. Mae tracio ond ddim o redwyd yn associated efo profile yn 6 allan o 10 yn drwg. Don't be evil. Os ti wedi troi off location services I ffwr, mae'r location markers yma yn byw o fewn settings o'r enw web and app activity, sydd yn gweithio allan lle o ti, ddim efo'r GPS a stuff, apparently. Mae'n just fatha... Jesus Christ. Dwi'n meddwl, dwi wedi troi Google I gyd off, dwi'n meddwl. Dwi wedi fyd y Kool-Aid a bathio nhw fo. Gan efo nhw. Ta-ta, Nest. Lin. Dwi'n edrych ar... Na, fi di mynd ar Twitter Black Hole wan. Sorry guys. Anyway, o'n I just yn deud, hei... Be am I rapio hwn I fyny? Nawn ni rapio hwn I fyny. Dwi rwan yn mynd I joio paleo bar. Drycha, Iestyn, drycha, paleo bar. Mae dal yn cyfri fel cake, ddo, ie? Di. Cacan. Right. Guys, mae mis Awst wedi bod yn wyllt. Steddfod wedi bod yn dda. Mae pawb tu nôl ar ei gwylio a'i mwynhau. Da ni yn trio darllen llyfrau yn holidays, ond ta neb yn cymryd yn pres ni a gadw ni'n rhoi nhw ar yn ffons. So, unrhyw fater arall? Neud ych chi'n good? I'm good. Ti'n good? Dwi'n eisiau siarad am y Samsung Galaxy Note 9. Sa'n neb eisiau siarad am y Galaxy. Guys, dwi'n mynd I fod nôl ar rhyw fath o grain-based alcohol tro nesa, so bod fi ddim yn mynd I bod mor fel, oh god na. Dwi'n eisiau gymaint o siwgr tro nesa. Dwi'n lyfio bod ti'n embraceio gendered drinks. Cos mae hwnna mor gendered, mae'n anhygol. Heads up arall, really dda. Mas ar y maes. Oedd mas ar y maes yn amazing yn Steddfod. O'na gymaint o bresenoldeb LGBTQ+ ar y maes nes I dwlu arno fo. Oedd stondin Stonewall reit tu allan ganolfan y Millennium. O'n i'n really fach. So oedd hwnna'n un peth arall o'n I just eisiau dweud heads up amdan yn y Steddfod. Diolch yn fawr I chi pawb am wrando. Dwi'n gobeithio bod chi'n gwrando ar ryw draeth hyfryd yn Llangranog neu Balearic Islands fyddwn ni nôl mis nesa yma hefo llwyth mwy o bethau, bach mwy pepi, bach mwy bywiog, ond am rwan diolch yn fawr iawn am gwrando a welwn I chi tro nesa. Ta-ra! Sioa! And